បាទសួស្តីជួបគ្នាជាមួយខ្ញុំភិរមពីវីដេអូថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់ចែករំលែកជាពិសេសទៅដល់បងប្អូនយើងដែលគាត់ធ្វើការនៅក្នុងវិស័យហាត់ប្រាណក៏ដូចជាតកតងទៅនឹងការផ្ដល់ប្រឹក្សាយោបល់ពីការរៀបចំរបបអាហារអញ្ចឹងជាសំណូមពរបស់ខ្ញុំទៅកាន់ពួកគាត់ក៏ដូចជាពលរដ្ឋមានសម្រាប់អ្នកដែលគាត់ត្រូវការគ្រូបង្វឹកគាត់ដឹងថាអ្នកទាំងអស់ហ្នឹងអាចផ្ដល់ព័ត៌មានដែលមានសុវត្ថិភាពទៅគាត់ឬក៏អត់ អញ្ចឹងអ្នកដែលធ្វើការក្នុងវិស័យហ្នឹងទាំងផ្នែកហាត់ប្រាណហើយជាពិសេសបើសិនជាផ្ដល់យោបល់តកតងទៅនឹងការរៀបចំរបបអាហារទៀតគាត់ត្រូវតែចំណាយពេលអានឲ្យបានច្រើនបំផុតតាមដែលអាចធ្វើទៅបានហើយអ្វីដែលគាត់គួរអានសំខាន់បើសិនតកតងទៅនឹងការហាត់ប្រាណគាត់គួរតែស្វែងយល់ឲ្យបានច្រើនបំផុតតកតងទៅនឹង body anatomy តកតងទៅនឹងសរីរាង្គកាយរបស់មនុស្សជាពិសេសផ្នែកនៃសាច់ដុំជាពិសេស ផ្នែកនៃប្រព័ន្ធបេះដូងអីក៏គួរយល់ពីប្រព័ន្ធអង្គដូក្រិនឬក៏ប្រព័ន្ធdigestive system តកតងនឹងប្រព័ន្ធរំលាយអាហារហើយនឹងប្រព័ន្ធឆ្អឹងផងដែរព្រោះប្រព័ន្ធទាំងអស់ហ្នឹងគឺដើរតួនាទីសំខាន់ខ្លាំងមែនទែនតកតងទៅនឹងសុខភាពនៅពេលដែលយើងហាត់ប្រាណព្រោះលំហាត់ប្រាណភាគច្រើនគឺប្រើប្រាស់សាច់ដុំហើយលំហាត់ប្រាណ មួយចំនួនទៀតទាំងសាច់ដុំទាំងចង្វាក់បេះដូងនិងដង្ហើមហើយនៅពេលដែលយើងធ្វើលំហាត់ប្រាណមានបំរែបំរួលជាច្រើនដែលកើតឡើងទៅលើប្រព័ន្ធ endocrine គឺប្រព័ន្ធនៃការគ្រប់គ្រងអរម៉ូនរបស់យើងហើយប្រព័ន្ធឆ្អឹងហើយនិងប្រព័ន្ធប្រសាទរបស់យើងក៏ដើរតួនាទីសំខាន់ដែរអញ្ចឹងការសិក្សាស្វែងយល់ពីអាណាតូមីហើយនិង physiology គឺជារឿងសំខាន់សម្រាប់អ្នកដែលគាត់ចង់ ផ្ដល់ប្រឹក្សាតកតងទៅនឹងលំហាត់ប្រាណហើយក៏វាជារឿងសំខាន់សម្រាប់សុខភាពរបស់អ្នកទទួលការប្រឹក្សានឹងដែរអញ្ចឹងយើងមិនអាចគ្រាន់តែស្វែងយល់ច្បាស់ៗមើលពីរបៀបគេហាត់ប្រាណហើយយើងអត់យល់ពីរាងកាយរបស់មនុស្សគឺយើងមិនអាចផ្ដល់ព័ត៌មានលម្អិតឬក៏មិនអាចផ្ដល់ព័ត៌មានមួយដែលមានសុវត្ថិភាពសម្រាប់អ្នកទទួលព័ត៌មានទេអញ្ចឹងតកតងនឹងហាត់ប្រាណខ្ញុំលើកទឹកចិត្តឲ្យយល់ ហើយណាក៏តកតងទៅនឹងបាឌីអាណាតូមីហើយនឹងមូលដ្ឋានហ្វីសូឡូជីតកតងទៅនឹងសរីរវិទ្យានឹងអាហ្នឹងមួយតកតងទៅនឹងការហាត់ប្រាណហើយបើសិនជាគាត់ឲ្យដំបូលមានឬក៏ផ្ដល់យោបល់ឲ្យគេរៀបចំរបបអាហារទៀតនោះរឹតតែជារឿងមួយដែលត្រូវយកចិត្តទុកដាក់ខ្លាំងព្រោះតកតងទៅនឹងអាហារគឺអាចគ្រោះថ្នាក់ទៅដល់សុខភាពគ្រោះថ្នាក់ទៅដល់រាងកាយឬក៏ឈានទៅដល់បញ្ហាគ្រោះថ្នាក់អាយុជីវិតទៀតក៏អាចមានដែរជាពិសេសក្រុមមនុស្សដែលមានបញ្ហាជំងឺរ៉ាំរ៉ៃដូចជាជំងឺលើសឈាមជំងឺទឹកនោមផ្អែមជំងឺលើជាតិអាស៊ីតអ៊ុយរិកលើសខ្លាញ់អីហ្នឹងបើសិនជាយើងណែនាំលំហាត់ប្រាណមិនបានត្រឹមត្រូវហើយណែនាំរបបអាហារឲ្យគាត់ហូបអត់បានត្រឹមត្រូវទៅនឹងលក្ខខណ្ឌសុខភាពរបស់គាត់គឺគ្រោះថ្នាក់ដល់សុខភាពអាចគ្រោះថ្នាក់ដល់អាយុជីវិតអញ្ចឹងខ
an pi biochemistry thâu ta an sa phâu ta tông nâng biochemistry chỉ đạch hạt đâm bay dương dùl tha nơ pê đầy dương tổ tuôn tiên là hà chô tớ ta viên nâng miên đầm nà ca dàng ná pro tử cam kì mi dàng ná riêng ca dương chlai tọp dàng ná chú mùi à hà tàng ọ nâng ai chú mùi nâng lẹ khăn sốc gặp hiếp xên xên chì bì xe chú ngư ta tông nâng metabolic syndrome ta dương cua hộp ấy mình cua hộp ấy ưu tì ho mùi dàng sả mạnh nẹ trong lang sạch đồm nẹ trong lang sạch đồm thông thùng hay đó bê quát tơ bì nất chiêm quát tơ quát bàn khơi thá quát miên bà nhà hà lơ chì ra xịt ôi rịch chẳng bật sân chìa dương mình miên chùm nẹ đăng tệ tôn tơ nâng bài ô kì mi dùm nẹ đăng tệ tôn tơ nâng bà nhà hà ở chủ ngư tệ tôn tơ metabolic syndrome tiền năng tế cứ dương ách nâng bọn co cruốt thân nạc đó là bọc cô nâng đó xa dương đó là bó lấy quát tơ tua tiên là hà đây là bộ protein phục hà đây là bộ protein để ọt miên sử vật tập hiệp ưu tiêu ho đôi sạch cô rư có cường sử mốt rư có ấy đây dương cất thá hà tưởng ọt nâng sạch tế chỉ ở hà đây là ai ói quát sử mạch cô đã cứ tự tua ban sạch đồng thùng bọn tay vì cruốt thân nạc lăng sử mẹp quát đó xa tới quát lơ chỉ là xịt ôi rịch anh nâng chỉ ưu tiêu ho mùi rư có tệ tôn tơ nâng nè đài là quát miền trung ngư tận nôm ảm hay tận toàn tận nâng lùm hạt pran chẳng cứ dương trâu đăng pi tha thử
tại chạy mơ chết coi dạng mạch hay thưa lũng hạt prana hay ở sở nhà của thân này ấy khá chẳng cứ sắp tới dưỡng trấu an trấu đẳng chẳng bà sân chia tệ tôn tên nâng chùm này à há ao dục bó tệ tôn nâng chùm này à há nhưng lực tức chất đạch há trấu tế xoay dô lòng pi mù là than cử rồi bỏ nutrition chia bị xét tệ tôn nâng biokimi dương thờ tệ an ở bàn tràn một phát tâm để ai thôi tới bàn hay nâng miên sắp hư chú tràn tiết đại dương cua án cao bị mù là than tệ tôn nâng anatomy, physiology hay nâng biokimi cứ dương ai tự an sắp hư đại bóc bông đòi tha ban tệ tôn tự nâng cái là đôi chìa tha ban mua để nhóm cho chất an sắp hư bọc quát cứ tệ tôn tự nâng sport medicine bảo hàm rịch chứng sport sport medicine kì focus tờ lơ cái lá hay tệ tôn tự nâng sọc hợp hiệp hoàng đại hay sắp hư mua tiết cứ tệ tôn tự nâng American dietary guideline hay nâng activity guideline có chứ sắp hư đó là o đại hay nâng sắp hư sầm khăn mà chủ nguồn tiết đại tệ tôn tự nâng rồi bò bà ha rồi biếp này ca hát sầm hẹp athlete sầm hẹp nẹ cây la tại mà đòn bởi sân chia dương nơi khăn ông bị say cây la đại hay sắp hư nhóm khơi là o chứ chớn là bọc bùm đòi Schumann Akins Schumann Kinetics sorry Schumann Kinetics với miên sắp hư chớn rồi sắp hư môi ní Advanced Sport Nutrition ní cứ là o mẹn tên chẳng viên người dây tiền Nutrition bì à ha nè dây ông bì bà phết cây la nâng nè dây ông bì tẹt tôn tư nâng supplement chẳng ở tẹt tôn tư nâng ca pra supplement nhóm khơi nè lụa supplement dù chớn cứ ọt khoal bì sọc so phía bò nè phở phía tí cứ khoal tè lụa đạch chẳng chưa khua thân nạ khăn mẹn tên chẳng nhóm chưa tam nhóm khơi tam nhóm observer tam nhóm xua bì sao tè mơ cứ quạt stơ tè mần dôl tè mần đoan tẹt tôn nâng đầm na ca bỏ riêng ca cứ quạt chia riêng để dây uất tại vì bà là tập hợp bỏ quạt thì anh đang muối cứ cua thân nặng khăng mềm tên rồi mềm sọc cặp hiệp bỏ nẹt prapra hay đôi chia sập hơi muối này cứ lo mềm tên để to năng eating power nhóm miên sập hơi chỉ chọn tiền để nhóm ăn hay tại nhóm mặt bàn print tránh chẳng ở đời xa sờ lại như say nâng nhóm chuẩn này pel chả ăn mềm tên rồi mềm ca ăn hay nhóm khơi pí hiệp chạm bạch bỏ ca ăn thở tại ăn chỉ đặt khát bờ sân chỉ dương trăng thơ nâng không bị say nâng hay đội nhóm theo về anatomy, theo về physiology, theo về biochemy, theo về sport tệ tông đường sport tệ tông từ đường nutrition tệ tông đường ấy nhóm có ăn chỉ cho ăn tiệt tệ tông từ đường tệ tông từ đường pharmaco tệ tông đường ấy tại năng men men chỉ riêng chăm bạch để rồi mẹ mẹ để quạt trong phơi nó lưu bị sai năng tài hưởng trăm bài tầm khăn một phát thở để yol bị anatomy yol bị physiology yol bị biochemy anh đang cứ sầm hẹp số vật tập hiệp bỏ nè đại dương đo dụ bỏ ao trong mình trắng từ tại án pru thá dương thưa cá từ lưu bị sai số tập hiệp dương thở miên tụm nuôi khó từ lưu số vật tập hiệp số tập hiệp bỏ kì ok chẳng chuột kia bạn đang nơi không video